nor je Sky Music je YouTube channel je Mani samo biya makang. Okay, so bahai tongmani rok YouTube ang 1 month chalai tongmani belai aram naya ang khati kebonga videos rok nukha. Arno bisingo ano bengai me kaisa video bang nukha. Henke sing tini nalanai korokta biya makang no. Bobo jagani bo faikati bahai kya zake abono tei ang wansung onek wanao. Tei bo onga korokta lachia biya. Makang korang bukugrok joto bini biya ai engi tongo. Tei bo social media wo tamo jani nang nuya video rok salam salamai upload khaye sak na bo celebrity hini wansugo. Bosao bini website dok tei tamo official app rok tongfo toto.com rok phun bini a kogrok no khana wai ang google lago toto.com rok ni search khineka but kuno phano se krei abuni bagino ang bini onang nuya video rok no kaisa khosai rules khlaimani 9 months sikang wak fak report nei abuni bunugui ano reply khlai phone te bini o reply video bo category bo khobjak abu youtube ni CEO phano thaimanglak roast boya kunu boya te bo waisa wasu sak no refer hinai buino bo sawi tongo yangle bo rap song rap se khai tongo hingi fadi o kogrong no left side troi right side thang lajnai tabuk jotono nang tisa thaske saone norok je Sky Music nor je Sky Music je YouTube channel je khuna bagade YouTube channel se hinda rengya khobo bini ukulo ko tongnai borok se bono phunge mariwo akon baki rengna baino je jagao danna pina buri rongni private part of the kok sabai video recording khaina se paila yangeba amto ni obostha ang sinai bile Toto Debbarma .com bo habai ano video no bo ano bengai mani Sky Music nukhore sasakwar Toto Debbarma .com rok hinai hudda sawi tongota hudda .com buntilai ni ukulo thepa tei .com tamuno hin abono to bo sawi manya no aboni bagina to sawi tong ojaka azariya toto.com rok hinai bini se toto.com hini website batong tefo omono no hino lasina rengya behiya mukha bonang kok thai sanamo songo bin chehra somno solka abo nonang tau thike sai khnar jine norok America bolongo nor chimpanzee nungna jira norok nungna gorilla same gorilla burnya sol jongka bin che akon triprani bob borok munisha America ni bolongo thangai gorilla mukhango nai phaki no bo bini alogi tong tongi munai nai rok tu chuno kikrok suna bagi teiri phane rok tutu sitei kain ke bini abuno romoi jangri nai rok thangai nai phaikina abuni bagini borok asu ukulo tong tongai munai layo hihe baike sugina ni borok hai borok je jagao tutuni anang nungye kokor no khana kana wai tong thokna se paile yo o bormura hasik rogo long trai hasik rogo ahine muya phane thangpur rogo no khana ta o a desi mukra rok no abono no dapri wi tong khota America ni bolongo gorilla no go rokhine haya ke tv rogo no khana gorilla ni movie rok bin chehra nani di Sky Music bo je rap nai jotono rap na musung jago lama kana og leptin no kena o borok Sky Music rap nai bokhina musung jago ihe lama kana o leptin nungo batam lekhina musung na bino simusoi bo hok tera jagrong kele alada kok bina bo kuno kok dengkha amti inke batta buksuk jeroti ang je lama o himi femani a lama o 2000 tarok leptin ok nukhuna amti inke ba o leptin nogo ang khimang ani sori durpol singi thekam blasa dino 3-4 bar rokhi kange se sori durpol ngi thango abar 2000 ta leptin khiwi abrok te banjilang chino bini je kok mote ang ang khimang sori durpol ngi fan kri ngi keram ngi thithang kamu asik nang nungya dialogue rongole teisa dialogue ka hamrok phano naito gori dita nini abo kunungka kuno sense kri kok teng sana musungo nung jodi o Sky Music nung famous nung musunga ke nung sibak size photo anor phaji Sky Music popular na bagi batamun no amti size photo rok barina ba ning deslam amti size photo rok ta buksuk jero to je photo size ni mung rok khana femani nini abai photo size to kun khana yako mane no kuno amti size photo rok kri ko that's mean amti size photo nung slamota abuni bagini nung saimano amti size photo rok tongo hinai popular na bagi sipana tam size photo rok nang phone tamu nung dana popular slam sak na Bollywood movie ni producer ahima rongja kana behiya mukhang ketai nung tangme thibe from flap khair phaji ekes nung tarpre nung Sky Music nung chance manchi nai ihe nono tamu ni lang from flap khair neba tamo quality tamu ni sago o buri rongni private partner tui kok hamya sana sara tongni te kono krei abono bini sireng mani abono bini degree bo asayei kok mani puila kok samani kok thaisa abo ongna sabu jani bo phurungka bono oba hai kok rok ba bon ang tamo thui rok bai from fill up khaire ke Sky Music chance mantina fo Sky Music channel ba ani se aboni malik bang se ang ke boni channel ani video produce khaya ang niji no struggle khaya mo channel khulogo ang ke boni channel amti chance chong mana nangya tabuk te kaisa kok sai khana nan musungo nong busungo ang norok je Sky Music
je SkyMb Kokborok kaisa apps tongo noro SkyMb kaisa rap nai nukbai khada SkyMb Kokborok se kaisa apps tong phone YouTube channel tamno hin te apps tamno hin bo kuno sawi se manyata buji sirin rongno angte kuno salia te bini logi tong o cameraman kita mukhang payada aro okulo tong channel hini furangi tong mukhang go botrai ko pulung rokna apni bagna biskang nu zara gata nin chehara somo sol jaga nang thike nai je gaisipak je somoy bosuto ye bin supak yokrak ni tongka e apno sol tongka nin chehara SkyMb o jaga wana wan sugui na shirita bo busik lupchang khana gai siti ma roshiri si fiogli ya nayo hinkeba abuni bagna to bosaimano gai siti fru bundi eng abrok SkyMb je rap nai nonang tek kok sanamo songo ladies and gentlemen Nini choddo gusti under fan. Nini choddo gusti ke kunu pen kanya lang teleng timang tong bayota. Bazar rago bo lang teleng tikemang thanglayo. School lo ko bo lang teleng tikemang thanglayo. Kajak furu rago bo lang teleng tikemang kajak layo. Abuni bogina nong ni choddo gusti wonang hai di he chare masa asai khata. Lang teleng ti tongai rong ni busarak pati tamang chane bai kom tin yong chinaita. Henke trini bagai video samsung no mo video no gi buji sikok hamya ti fana video tong tung angti reply reglak. Tangi henke bo hai sense kri borok ro bai conversation slamai kunu lap kre. Sei bai paksa sei engei. Tamanai kunmaya. Henke last angane viewers tongo sanai. Fai tongo next rose video 2. So bye. Mani sabo. Biya makan. Lama nini bufani ya lama hordiano. Besai sikok behik sikok tas mai tamu amo. Norok bebak tonaring ya norok